aussi pâle qu'Hugo, le front silencieux, sa complice attendait. Qu'ils sont chargés les yeux, qui, promenant partout leur séduisant langage, ouvraient à la douceur l'âme la plus sauvage. Ils ne sont plus ces jours d'hommage et de respect. Sa cour sur le sien composait son aspect. Sa cour, dont les beautés que la sienne condamne, copiait son regard, sa pose et son organe. Elle était reine alors, et les nobles barons, orgueilleux de porter ses couleurs sur leur front, à sa première larme aurait pris sa défense, et tous de son injurus fait leur offense. Maintenant elle pleure, et tous inattentifs, laissent dans le fourreau dormir leur fer captif. Des yeux baissés, des fronts où le dédain respire, des lèvres s'appliquant à contraindre un sourire, un maintien glacial, pas un regard d'amour, le silence, l'effroi, le deuil. Voilà sa cour. Et lui, seul chevalier qui avait choisi son âme, qui n'aimait d'autre nom que celui de sa dame, qui souvent devant elle, au retour des combats, inclina son épée en lui parlant tout bas, qui dans les tournois, dans les jeux héroïques, brisait en son honneur des lances pacifiques, qui, rien que pour lui plaire, eût cherché le danger, a perdu son armure et ne peut la venger. L'amant qui séduisit l'épouse paternelle, elle sait, sans le voir, qu'il est à côté d'elle. Elle qui le connaît dans toute sa fierté, voudrait porter les fers dont il est insulté, et de son cœur aimant la tristesse attentive, plaint pour lui seul le mal, qui tous deux les captive. Sa peau blanche, où jadis les lèvres d'un amant, de baiser en baiser, poursuivait mollement les détours violets d'une veine égarée, n'a plus de ses détours la finesse azurée. Sans tomber sur sa joue, entre ses cils baissés, goutte à goutte roulaient quelques pleurs commencés. Ses yeux semblaient pâlir, et sa lourde paupière voilait de son regard la muette prière.